Urhulumente unika ingqwalasela kumaqhinga okuza nenguqu kwisimo sezimali kwiziko leSABC. Oku kuthethwa ngumphathiswa wezonxibelelwano unkosikazi Stella Ndabeni-Abrahams ngethuba ebetyelelee iiOfisi zeliziko eziseThekwini namhlanje. Ngo-Okthobha unyaka ophelileyo, iSABC yafumana i-2.1 billion rand kurhulumente. Le mali yahlangula elijelo ekubeni lingadendi abasebenzi nokuqhubeka lihlawula abasebenzi imivuzo yabo yenyanga. Umphathiswa uNdabeni-Abrahams uthi isebe lakhe lithe qolo lifumana ingxelo inyanga nenyanga ngesimo sezimali sase-SABC. Oku kuqinisekisa ukuba eli qumrhu losasazo ekugqibeleni liyakwazi ukuzimela ngokwasezimalini. That SABC must spend in terms of making sure that it implements its turnaround strategy as it was approved, and it makes sure that it comes up with a sustainable strategy that talks to ensuring that SABC becomes the broadcaster of choice, SABC being able to digitize its own content so that it doesn't get to be limited. Umphathiswa usiqinisile isicwangciso sikarhulumente sokuvala umsantsa ophakathi koluntu oluhlala ezilalini nakwimimandla yasezidolophini ngokuzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. I think that's what we want to do to the people of South Africa, to say because there are still learners who attend school at math schools, therefore they must not have access to technology. By that time, technological advancements are not waiting for us to build infrastructure. Umongameli Cyril Ramaphosa kwintetho yakhe yobume besizwe uthembise ngokuthotywa kwamaxabiso edatha afikelele kuyo wonke ubani. Umphathiswa uqole ngelithi usebenzisana neenkampani zonxibelelwano kunye nekomishoni yezokhuphiswano ukuqinisekisa ukuba oku kuyenzeka.